Vidva z Davidom greva vaditi mimo idoče dame na torkovo tekmo na Valentinovo in upam, da se nam ste pridružili čim več v številu. You like a rose? Yeah. Hvala lepa. Zdravo, kako smo ti? Ena babica za Valentinovo. Hvala. Želim nastopiti za tekmo v torek. Hey, nice. I got you. Save it for later. Lepo. Igralci Olimpije. How are you? Happy Valentine's Day. Hvala lepa. Okay. Be careful in the stories. Papa, hvala lepa. Hvala. Ali si pomakala, papa? Ne še pomakaj.